Самый большой кхинча бою. Да. От 7 до 9 сантиметров ширина, длину 60 сантиметров лезвие. ЦӀе хӀу ю бара ваша? ЧӀабдар. ЧӀабдар, э? И зармас ялхина, стахан далилина, вестина, вестина. А на самом деле, а заказчик хуй, а ты размер, шура. Заимствован гладиус тур ду римский. Ха. Доцу ду, гинаса? Ха. Ха. Цуьнан размер, цу тӀе хьаязйина. Да. И ахьа ца дийча, иза ва и сурчна хууш ду. Иса асхьабан хууш ду, массарна хаа декъа ду. Иса асхьаба ва? Да. Кера дезий ду, ана? ЧӀогӀа. Ну, оцу дохуй, оцу деза да, да. Ну, Ӏуьллани цу ла еза ма ю, ю. Да, чӀабдар ду хӀа, дай? ЧӀабдар. Хьадеш хилла бахара, я вай, милха тайпа? Лама вай, хуй са. Лама. ЧӀеберлой. ЧӀеберлош, да? Машалла. Ой, тур, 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 вай, шина вай, издин шу гӀам болуш. ГӀам, да, двухстороннее лезвие заточки оцу. Иштта лезвие. Да, да. Да. Машалла. Хаза боху. Шелара. Пхьарухара. Молайди бохуш. Иштта белхаш деш. Ручка сборная, разборная ю. Хай, машалла, ха. Хаза боху, машалла. Цхьабош, шайбо тӀе хьаэцаш. ХӀинца аьхки ца тамашийна йогӀун, ас хьала аьхка бора болу, хӀинца аьхка бар ца ло йогӀун. Иштта стрела охьабуьллу. Цхьа геве тӀетуху дӀа, иштта. Да. Сека Ӏадора, тӀулг кхуш Ӏад. ХӀокхунах олуш хилла кхе. Машалла. Иштта, походу, эчча зарядить бечух тера ду и тӀулг. Цхьа кепара кхуш хилла хир ду кхе. Цо валан, хьаьжна иза, цо йира иза, йо, цо да, со теша ма ца тешна, не уверен, немецкий шмайсер тера уьш, я хилла тешна. ТӀаккха цо йи, цо дечиг Ӏадди, йо, после аса йи. Гиниг и ву иза, цуьнан аса аьш бу. ТӀаккха замок дац и, Ӏад тӀедугӀуш да хьала. И ца гойту бахара, цу бронзовый хӀума бахара, цу хьаяьккхина. И сразу дӀабуш а кхечу пӀаьнаш дац, ца копировать, шай ю, ала хуьлуш. Музей охьа йоккхуш яра. Ну ладно, хӀинца и Харачойский захоронение, цу чохь карийначун иштта идентичный, копировать дина ду къайдой? Ду аьлла, сайн аьлларг ду я? Цу тӀехь дӀадина ду хӀорш, суна и дина аьлларг вац, и вовш вац, гина вац вара. Цунна тӀе ван хьавеана, куй цо дира иза йо, ас тӀе вай, дечиг чохь замок вара. Шестичасовый, дӀа ца хьовсуш. ХӀун металл ду бара? Рандой. Ош ду тӀинаш 500 ду, ош 1000 рублей ду. А же? Иза ду иштта. 1000 рублей, да? Нет, 500. 500, да? Да, железо. Сад. Зуд ду. Металл? Металл, самовар, чайник сейчас, за 60 годчика хьело. Может быть, я рандой, мегис, муда, окисляет, металл, да. Драгметалл ма дора? Драг, да. Полудрагоценный. СССР ваша шприц, ваночка, шайк, останьер. И металл, на, зубник шпац, а дашу ю оцерч, я та на жим даши гету. Ша мож дора, да? И тап, тап, зай, миш да, зой, уже. Браслетик, что рандой, да, металл. То медицинский инструмент, хуьн хилар. Вай Шелар маьждиг доцчу ювелирный магазин чохь юхкуш ю кхарамаш. Еш. Уьш цӀена металл йина хӀумаш яц, смесь. Оловянный ю уьш. ХӀара цӀена металл ю. ХӀусамнаной буй шун? Бу. Шаьш шайн хӀусамнаной.